Bismillahir Rahmanir Rahim. Munis Barelvir uggwá ceer. پرندے بھی نہیں رہتے پرائے آشیانوں میں، ہماری عمر گزری ہے کرائے کے مکانوں میں۔ پرندے بھی نہیں رہتے پرائے آشیانوں میں۔ Hoóde faik, faik, faki. Faik ókkol arek faigor bahár mazé no táke. Faige nizor bahá nize bañdí, nizor bahár mazé nize táke de. Arek faige baindé de bahár mazé, baáror faik zaiyóre, oinno faik zaiyóre no táke. Hoóde mogor añára endilla insán de, añárar zindigi kerayar gór, keraya góror mazé ki ói zargói, ki ói giyói, fúrai giyé gói. Yián mani ek decóttu arek decór mazé zailé nizor dec ziyán asé yián nizor gór, arek dec ziyán asé, bidec ziyán asé, yián óilde arek zonor gór, yián óilde keraya gór, bára gór. Musafiri halotor hotá ari. Te ceer ibá óilde izzotun nofs ziyán asé, self respect. Self respect, izzotun nofs, attosomman. Attosomman yiánor hotá. Faige foijjonto, fakiye foijjonto attosomman sine de, nize bahá bañdí, nizor bahár mazé nize táke, ar zonor bahá, baindá bahár mazé zaiyóre no táke, arek fakir. Hoóde añára insán, endilla insán de, añárattún fakir moto, faigor moto foijjonto mani attosomman, self respector ki nái, feeling, ehsas yián nái. Añára nizor dec félai arek decór mazé zaiyóre ki gorí goi? Zindigi gorí goi, dec inor mazé zaiyóre mani beizzoti, behurmoti, hoto dhoilla mani ferecani. Etolla gairot, gairot ola manúic nizor decór mazé uáicca tiráicca tái moribó furi bóliyo nizor decór mazé nizor izzot ziyán asé yián dóri rakíbo, nizor decór izzot dóri rakíbo. Begairotte manúic cúk tuáibolla, foicá hamaibolla arek decór mazé zaiyóre ki óibo? Minite minite, mani zaga zaga beizzoti, osommani ín óibo. Hoóde ہماری عمر گزری ہے کرائے کے مکانوں میں, yián mani añárattún faik, faki, faki, faigor dhoilla foijjonto, faigor eddur foijjonto añára ki no sini. Eddur gairot añárattún nái, eddur izzotun nofs, self respect o añára no sini. Ar uggwá ceer hoi, اچھے وقت میں، اچھے وقت میں کمائے ہوئے دوست، اچھے وقت میں کمائے ہوئے دوست اکثر برے وقت میں ختم ہو جاتے ہیں۔ اچھے وقت میں کمائے ہوئے دوست اکثر برے وقت میں ختم ہو جاتے ہیں۔ Hoóde foicá horíye, don doulote foros sorot asé de, aiyaci kúcir mazé asé de, e halotor mazé dustó zuno, bondú zuno, ze manúic mani bondutto ze manúicor loi, hoóde zehón musibotor thaim aiyé, bura halot zehón aiyé, musibotor mazé zehón fore, hoóde manúic ún ki ói zagói, síri zagói. Dustidari bondutto ín hótom ói zagói, céc ói zagói. Dustidari bondutto musibotor thaimor mazé ún hamot aiyé, zuún niki dukkór halotor mazé óil, goribi halotor mazé óil. Te baás manúic goribi halotor mazé óil de dustidari ín forai féle nizottú foicá horí óile. Don doulot zehón ai zagói, tuangor zehón ói zagói, dóni zehón ói zagói, foicá horí aile, mone goró goribi halotor mazé dustidari óil de, bondutto óil de, manúic ún de gorib tái giyói. Ín zodi gorib táile ibá uor mikká uçí giyói, ibá nisor mazé tái giyé goi, hóde inore ki gorí féle, forai féle. Mane manúicore manúic buli no buzé, insa lage, manúic inore matite mon no hoó. Tar baade matileyó manúic íba mani gorib tái giyói de, íba nisot tái giyói de, yíanoré mani barbar, barbar yían ki gorí de, buzái de. Íbar loi matileyó, hotá hoileyó. Aññí tuáñr uore uçí giyói goi, tuñí añár nise tái giyó goi, yíanoré ki gorí de? Buzái de, barbar ehsas gorái de. Toi endilla mazé to manúic, to íba ki goríbo, íba to ene gorif, íba ene fáçaiya, íba suf goríyore beizzot óileyo, mane alok ói táke de eri. Endilla beizzoti, manúic beizzoti ozom gorí gorí, kobul gorí gorí, tohón ar dusti dari thikai no rakíbo. Íba beci to beci alok ói tákibo. Toi e halotor mazé dhoóñr dhoóñr manúic, foicáwala foicáwala manúic, nami dami manúic, únor lói dusti dari ó. Nizottún zehón foicá ói zagói. Zehón nize zehón abbar musibotor mazé fore, foicá horí ín zehón arai féle, abba zehón goribi halotor mazé aiyé, yá to honó dhoóñr musibotor mazé fore, ei amiri halotot, tuañgori halotor mazé ziín dhoóñr dhoóñr nami dami manúic ókkol lói ziín niki dusti dari óil, ítara ki gorí féle? Ítarar lói dusti dari siri zagói, ítara forai féle. Íbaye zendilla niki goribi halotor mazé aiccé de dustó únore hínsa goré, únor lói matite manno. Íba zehón húde gorib ói zagói, íbar lói dusti dari ziín tuañgor manúic, dhoóñr dhoóñr manúic, nami dami manúic accíl, ítarattún ódode íballa ki lage? Endilla lage. Hétolla hoódde, foicá horí óileyo, goribi halotor mazé accíl de taalluk yían, somporko yían, mani, bondutto, dusti dari ín no siriyo. Kiyá? Tuáñttú zodi insánor hotónor mazé, insán gorib ó, hotónor mazé foicá arai féle, hotónor mazé foicá aiyé, hotónor tuañgor ó, dóni ó, ín Allah bade insáne no zane. Insáne acá goré de, añáttu foicá aiccé de ín ar no zaibó, aññí no za fán kucíc goijjúm. Insáne acá goré, aññí goribi halotor mazé aññí ar tuañgor no óiyum falla, añár torokki dehá no za zindigir mazé. Lekin Allaye sailé hótat mazé tuañgor ó gorí fare, hótat mazé gorib ó gorí fare. Allah sailé 10 bosór, 20 bosór baade tuañgor ó gorí fare, 10 bosór, 20 bosór baade gorib ó gorí fare. Hétolla hoódde, foicá aiccé bóliyoré gorib dustó ókkolore, goribor halotor dustó ókkolore forai no felaiyó. Kiyá, tuñí zehón abbar gorib óiba, ítara hamot aibó de. Tuáñr cúkkor halotor, foicáwala halotor dusti dari, bondutto ín ki ói zaibó goi? Tuñí musibot foille ín siri zaibó goi. Te insánor zindigir hákikot, ín óiye de insánor zindigir hákikot. Ín óiye de insánor zindigir hákikot. Assalamu alaikum.